Iya, makkedai Puang Allah Ta'ala, anu makanja mupigau kutarima mato, anu maja mupigau kutarima mato. Itulah Rahman Rahimnya Allah. Namu tania tau massempajang gele tona ko Puang Allah Ta'ala. Magani coba nanti tidak ada sifat Rahman Rahimnya Allah. Massempajang mi nale dalle, manrasa itu dia massempajang. Pasti massempajang maneng. Tapi karena rahmat dan rahimnya Allah, namu tau de nengka massempajang. Namu de nengka mappuasa. Nalemma natto dalle, pai usia nyawa. Makkedani tau de nengka massempajang. Idi de tu nengka dipegau sempajang. Hei, muita tu. Makroba. Daripada iko te, merani monyo lenromu na. Iya, iya, iya. Iya, apa mokko tu? Atau itu mokko kulino istidraj namanya. Engkau akan diberikan kebahagiaan oleh Allah, tapi setai kuku pun engkau tidak akan diberikan kebahagiaan nanti di alam barzakh maupun nanti di alam akhirat. Magi? Ini massempajang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama yang saya ingin sampaikan, Pak Ibu, siddi hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Bennengngi nappitangngi appalanna tau tudang yoloi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di satu majelis. Degaga tau melo tudang monri, Pak Ibu. Sikku-sikku tau naseng, ai iya melo yolo. Tapi, Pak. Opa. Opa. Sisikku-sikku tau naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga tau melo monri, Pak. Melo maneng yolo naseng magi. Luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kosong mopi jadi tak kajarata, Pak. Lo yolo, yolo, Pak. Pak. Tapi, Pak. Lo yolo, Pak. Dei pamulai ceramah, Pak, ko de to lo yolo. Ipassami apa ya sange deceng, Pak. Iya, tapi melo dampeng maraja, Pak. Iya. Iya. Ya, insya Allah. Iya, iya, iya. Iya. Kamu pura, Pak? Oke, Pak. Tali segi, Pak, ya, Pak. Insya Allah, takziah kita malam ini 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, wedding jaji, Pak, mateni buru di buku-buku, Pak. Anak appoi wedding mopi naita okko video, nenekku je i. Kenro je i, oh, tu dah matang sia magi. Engka ki tudang yolo, tapi ko makkali cubbu ki monro. De nalaki video, Pak. Yang kamu perkosa, Pak. De nalaki video tu, Pak. Maju ki, Pak. Pak. Maju, maju, maju. Iya, Pak. Tali sini, Pak. Insya Allah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bismillah walhamdulillah, bismillah masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya kita ini semua yang hadir ini, Pak Ibu, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ilaiha raji'un. Dan kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun," iyaro amateangnge naseng Nabitta babang. Babun, kata Rasulullah. Itu bahasa Ugi yang biasa ki makkada babang. Ternyata itu bahasa Arab itu, Pak Ibu. Makkada Nabitta, "Al-mautu babun," iyaro amateangnge naseng Nabitta adalah pintu. "Wa kullu nas dakhiluhu," Dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Degaga tau lolos pole ri amateang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya perjanjiang ijolo tette 9 kurang 15 menit to pajana, di? Bo? Iya. Makanya pale tette 9. Tette 10. Melo mabbunuh, Ustaz. Jadi, insya Allah, tette 9, di, iya ko di mopi tambai, tambai mopi. Ditambai 5 menit, tambai, iya motor waktu nala tu tette 10. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya jitu ceramah, Pak Ibu, tane to jitu lampena, di, Ibu, di. Ayo, Bu. Iya jitu ceramah ya Bunda Besti, tane to jitu lampena. Iya, namu to jitu maponco mi ko tama manemui. Daripada malampena tama sitengnga mi majadi, Bu, di. Ayo, Bu. Besti. Kira-kira kegai tapilei? Maponcoe ga yarega malampe ga? Malampe? Tolle moga. Maksudna tapaham maneng moga. Ceramah, ceramah, ceramah aja itu salah paham. Jadi, malampe? Bah, bahaya tu je tu, saya tahu pole wali. Malampe ya sapa? Baik. Yang pertama, apa kata Rasulullah? "Man mata yaumil jum'ah au lailatil jum'ah." Satu-satunya waktu yang disabdakan oleh Baginda Rasulullah, ada jaminan Allah. Makkeda Nabitta, "Man mata yaumil jum'ah au lailatil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di hari Jumat, yarega di malam Jumat, kata Rasulullah, "illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri," maka dia akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Wangkalinga informasi pole kolena e, Patta Desa, Masya Allah, beliau almarhum Khairul meninggal di hari Jumat, betul? Masya Allah. Berarti tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja na tau makkutana. Pasti orang baik. Kenapa? Orang yang meninggal di hari Jumat. Were, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Ustaz, iya bali bolaku, Ustaz. Pole minung, Ustaz, maboi. Nabala motor ngakak, kalappo, Ustaz, mate. Weh, saliwengi, saliwengi, saliwengi. Tapi saliwengi, saliwengi, Pung. Iya ko tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Passampajang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, meninggal di hari Jumat, insya Allah. Illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri. Almarhum Khairul, insya Allah, akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan, Ustaz? Ada ulama yang mengatakan sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Mapa nakkadaki alhamdulillah, Ustaz, na to mate? Syukuruki, Pak Ibu. Idi iya belum tentu, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhum Khairul. Tapi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ongkang-ongkang kaki ni ko alam barzakh ko kiburu'na. Bahkan ni wennie tatambani hariona alena almarhum Khairul. Bahkan dia menghadap kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakko je terangna je kiburuku e? Mapa je nakko kasi tambah-tambah maloa je wita kiburuku e?" Apa kata malaikat e? Rul. Iya, Rul. Iya, Rul. Rul. Keluargamu, kamu pakai ini ya? Oh iya, anak nar. Oh, bicu, Masya Allah. Keluargata, baineta, anakta, napasipulungengngi amureta. Pak Desa sibawa Bude. Masya Allah. Napasipulung-pulungengngi tau iya wenniwe, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, narampeangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian didoakan ki malam ini, Masya Allah. Makkedai alena almarhum Khairul, "Terima kasih banyak, sayangku. Oh, sayang." Masya Allah. Iya ko nalamukki sara ko to mate na baineta, Pak, alhamdulillah. Oba. Oba. Makanya pakanjakiwi hubungatta ko ini, aja tuli tagarra-garra. Oh, Pak. To sukkuru, Pak, iya ko to mate. Iya. Yoloki mate nalamukki sara beneta. Iya. Napasipulung-pulungengi tau nello doang. Alhamdulillah. Iya pi iya ko to mate na nakira pai. Alhamdulillah. Wih, dah la deceng pembuana di masika kasipuang, wih. Magai? Makedo to saddi gandeng monri ro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kembali bahwa satu waktu yang dijamin oleh Allah. Makanya tabe, oh Besti. Oh Besti. Ya ko de nameloki sessa ko kuburu e mate ki esso Juma. Ayo. Mate ki esso Juma. Pada-pada ki elena almarhum Hairul. Insyaallah. Iyarega di malam Jumat. Kenapa? Jaminannya Allah luar biasa kepada kita. De naweddikki nagessa malaika, itu janjinya Allah. Iya. Nappani melo manguju malaika, makkeda Puang Allah Taala, he, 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 he. Kat! Esso Juma'na mate itu. Oh, tassala sika apa? Maddesi. Itu sudah jaminannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yakinlah, Pak, ya ko tuli taellau moyo ko Puang Allah Ta'ala. Sebab tania makkeda siddimi lalenna meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tania. Maka ega lalenna, Pak. Meninggal di hari Jumat. Meninggal dalam keadaan mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ya, kan sementara mahadangi pawai, alhamdulillah, tasukkuru. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ko engka tau madang, ya, aja ki nangka ada-ada tau lino. Nasaba magi, beliau sementara konsentrasi. Nalellung yasengnge husnul khatimah, tennapodo mana mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Makanya orang yang ada di sekelilingnya, apa kata Rasulullah? "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Makkeda Nabi, ya ko mudapi keluargamu dalam keadaan sakaratul maut, talkinkan di telinga kanannya, la ilaha illallah. Dengan lemah lembut, aja tagora-gorai. Ayo. Oh, tinro ni, Bang. Ayo. Aja tagora-gorai wi. Wi, madangi lakkainna, wi. Madangi. Sayangi. Ayo, Bu. Aja. La ilaha illallah. Aja tagora. Apa? Ibu salah itu, kadang gitu aja. Tau madang apa? Bahkan apa kata para alim ulama kita, aja taparingkalingai ada-ada tolino aja nah. Semakin fokus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talkinkan di telinga kanannya, tatuntungi. Mai, Bimo? Oh, iya, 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 makanja to perasaan na piona sama minnya sika sitapana, Ustaz. Na dua ni kipas yang bake na maminnya ngopi. Iya, tahu, Bang, tahu. Ya, oh iya, kipas e wattakku bisa dimacakke. Ya, ya, ya. Ya. Iya. Ya. Pas pura ki mata si mese itu na. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Tuntung orang yang sedang sakaratul maut dengan kalimat la ilaha illallah. Aja taberuri, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Madan itu kasih Allah. Aja nang urusan-urusan itu. Ambo. Ih, mallaga tu kasi. Na de'pa ji mubagiangi je tu galung. Mapa nangka galung, na to melo je tu mate na waramparang. Akkada siseng ambona, "Wena." Iya to. Rukoe oko Jalan Bintang, aja mubalu. Makanya nana maga tosi na aja naibalu na tadi di punna Cina. Apa ibu sila jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi pelajaran yang pertama, ketika kita mendapati keluarga kita dalam keadaan sakaratul maut, talkinkan, tatuntungi, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, dengan kalimat la ilaha illallah. Salah satu jalannya ketika kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, ya, dalam keadaan massempajangi, masya Allah. Nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala husnul khatimah. Engka, Pak, mantang kemenak nasijai. Insya Allah. Iundangi massempajang Juma, makkatobba Juma, okko masih kai masih kan di Petarani Makassar. Pura makkatobba alena suro mancaji imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana menre. Makkedai jamaah, "Ih, magi jaro imam ini de nana menre?" Ternyata sudah dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikatnya Allah. Alhamdulillah. Oba. Oba. Mudah-mudahan kita semua ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Weh, satu minggu kemudian, Pak, kallolo si mate tuju, okkoro onrong ini. Kallolo si, Pak. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Mate sujud mato iro, Pak. Asa Juma mato. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, naparingerrangki Puang Allah Ta'ala setiap hari kita ini manusia, bahwa ada tiga panggilan Allah kepada kita ini. Iya. Ada berapa, Ibu? Tiga? Ayo. Ada berapa, Ibu? Tiga. Ada tiga panggilan Allah yang saya ingin sampaikan pada malam ini. Yang pertama, Allah memanggil melalui azan. Jadi, parobbi'na Puang Allah Ta'ala iyanaritu panggilan solat. Wakilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia iyanatu pabbangnge. Masya Allah. Tapi aja tapandang enteng itu pabbangnge, Pak. Iya tu pabbangnge okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala nanti di padang mahsyar. Matanrappa. Dalam riwayat dijelaskan matanrangi tu pabbangnge tu lima bangnge okko masigi. Magi. Malampe allonna. Pada jo parai. Hah? Oh, iya, pada jarapai. Jepara, kursi kapang. Iya, iya, iya. Nala deceng muparingerrang. Iya tu tau tu lima bangnge kinroi masita. Degaga, degaga. Iya, masing. Wewe, allonna bapak matu, Pak, pada Jepara. Bapak, pada jarapai, Pak. Makanya matanrang nanti di padang mahsyar. Oh iya, pabbang. Matanre allonna. Giling siki lo kanang, engka siro pabbang. Giling ki lo monro, oh, pabbanna Polewali. Cappi e. Iya, kan macappi ko, saya macappi jadi karena cappi e. Insyaallah, Petta desa. Jadi nanti biyaumil qiyamah iya tu muasingnya. Kenapa diistimewakan oleh Allah? Karena dia adalah wakilnya Allah. Dia sebagai perpanjangan tangannya Allah. Makkeda alena, Pak, ni ke sana. Pak Jamal. Hayya 'alas shalah. Apa tu sini tari ro? Baki. Mitawi. Makalallai tu. Mabangi tu natari. Hai. Makkedai pajamal hayya ala shalah. Secara hakikat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita, "Eh, jamaah Polewali. Oh, ko massempajang, Bu. Oh, ko massempajang." Apa? Apa? Iya ko makkedani pajabal hayya ala shalah, semua aktivitas dunia kita ditinggalkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magi, nobbini Puang Allah Ta'ala melalui pajabal. Bahkan apa kata Allah? Iya ko purana ko massempajang naseng Puang Allah Ta'ala, "Hayya alal falah," engkau akan bahagia, engkau akan senang, engkau akan beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkau akan mendapatkan kemenangan iya ko purana ko massempajang. Makanya ko tu pura massempajang tu matanna tu pikirannya, Pak, di. Oh, Pak. Iya ko tu pura massempajang, "Assalamualaikum warahmatullahi," ih, matanna saja pappiajing. Biasa lettu pasiki bola nappa ki lippu. Tapi kok, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan Allah yang pertama adalah panggilan salat, hayya ala salat. Makanya sempajang ki, Pak. Iya. Jangan sampai gara-gara jama-jamang lino mi, Pak, nameloki lalai kepada Allah. Ustaz, massempajang mokka ja? Iya, Ustaz, tapi ingat, apa kata Allah? "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Orang yang sholat saja celaka, Pak Ibu. Ayo. Ayo. Pak Besti. Orang yang sholat saja celaka, kata Allah. Nangkalinga tau de' nangka massempajang, manrasa nako. Massempajang ko tu lagi mucilaka, tapi liwa pi cilakammu iko pada massempajang. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Siapa mereka, kata Allah, yang celaka salatnya? Celakalah mereka yang melaksanakan salat, mereka yang lalai, kata Allah. Yang dimaksud lalai adalah elo-elo napa? Ibu. Elo-elo napa massempajang? Makkunrai itu biasa mega, tapi de' tu gaga ko Polewali, de'. Okko mi tu anu mi. Masya Allah. Ibu, aja tapandang enteng waktunna sempajang. Inilah yang dimaksud oleh Allah, lalai. Ih, loi botting. Tette 10 mopi napake ni skincare, napake ni sedona, napake ni bulu mata tatongkan. Iya naseng iya ko to massempajang makkedani pajamala, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ais, gitu. Iyaro wettunna loroi lettu tette 3. Biasa makkoro, Bu? Iya, iya, jujur bawang, jujur bawang. Iya. Ai, lisu sese pi bottingnge bubar pi. Bubar ri bottingnge tette 2 mani lettu yakko bolana 2:30 massempajang assara i tette 3. Tette 3 lewat 15 menit moni radio e. Naponi si pajamala so e. Assara si. Tania assara e masiga besti. Tette 3 menit tu massempajang. Inilah yang dimaksud lalai, massempajang memang i. Tapi kata Allah, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka yang sholat, kata Allah. Kenapa? "Alladzina hum an sholatihim sahun," dia lalai dalam sholatnya. Elo-elo napa? Iya. Tama nakkalanna rasa, ini nanakan. Iya maneng ngonre pak. Iya, iya, kuang ke mata sia nang kamappangka-pangka, iya tu bengan tu nakan. Iya. Mitau memang je madeppe ko ustaz naseng ai tatta kino seje ustaz napakanda-kanda isi itu batu ya warna munri. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perkara sholat, Pak Ibu, aja tepandang entengi. Iya ko nadapi ni wettunna, engka ni parobina Puang Allah Ta'ala dengan lantunan azan yang sangat merdu. Makanya tabe. Iya. Itu pabangnge, wah. Makanya ni kuansana Pak Jamal mabang, Pak malolo-lolo mopa. Apa beda ji tu ku pabatto matone tu malolo. De, pade. Iya matoje tu ku makanja matoje pabangnge na hai. Nappa ni jessa di mata rahimah. Mappanguju ni, apalagi ko yang kalinga ni pajang Allahu Akbar. Nah, semangat memang tu jessa. Makasih. Agar kita cawai, Pak. Taelli kai rupa jama lapa ka. Nasaba beda tu pabangnge, Pak. Iya ko makanja pabangnge, Pak, semangat ki lo massempajang. Betul, Pak? Apalagi ko iwaja i pabangnge, Pak. Oh, iwaja mo, iwaja mo, Pak Jamal. Alhamdulillah. Beda tu pabang iwaja, pas wade ne waja beda. Iya, asal tau aja, Pak. Beda tu pabang iwaja, pas wade ne waja beda. Beda uninna. Lagi mangkalingi pabang waja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waja. Tapi iya ko de nai waja. Yolo yorena na iya ban. Allahu Akbar. Allah. Makkeda jamaah, sempajang nakko matinro kai. Nene waja. Makanya tai melo dampang aja. Iya, ko waja, Pak. Mesti nanya mana. Iya, ko waja, Pak Bang, wih, semangat tuh. Apalagi ko subuh. Antara melo ki matinro, cuma melo massempajang. Yang kalinga Pak Bang de to sama. Acalatu aru bedada. Masya Allah. Acalatu pole kenro. Itu malah aca. Tau melo lo massempajang mancaji, de lo massempajang sai. Ah, jadi pabang acalatu. Tapi iya ko makanjai pabang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappa seddi mabang semangat ni tapalura ki malo jadi makanja yang kali. Lettu seki okko masigi. Masya Allah. Di seddinna isekke kangi ro celengangnge ko lalo ko yolota. Nasaba magi, pole okkoki boleh semangat massempajang, Pak. Detona yallupai bawa dui. Nasaba semangat memang toki je. Ni, apa de? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, panggilan Allah yang pertama untuk kita ini manusia adalah panggilan sempajang moki, Pak, sempajang ki, Pak. Persoalan diterima oleh Allah, tania urusan apa? Wah, iya, sasia ni jerna. Biasa jadi aku massempajang tebak, terus sama cari pamul. Assempajang moki, Pak. Wariki galungnge nadapi. Mabbanni pajama tangkalinga. Ui, biccu mi saddanna pajama tangkalinga. Bah, melo kiriwa, iya, purani massempajang. Okkona ki tangana galungnge. Allah. Mattayammu bawani ko de gawai. Iya. Salat saja, Pak. Sempajangi. Ya ko nadapi ni taman nate, Pak. Assempajangi. Itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko meloki bahagia, mau menang kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatlah tepat pada waktu. Ya, ko engkani parobina pasal pajang sempajang. Ai, Ustaz, iya ni itu masalah, Ustaz. Maga sih. De paje na yapala baca-bacana je sempajang, Ustaz. Aganna je de tapala naseng ai. Iya mana? Ya, apa naseng iya mana? Tapi pa iya ko de tapala baca-bacana sempajangnge, magampang je tu sempajangnge aja. Iya. De na mawata tu sempajangnge. Iya tu sempajangnge lima mi parellu aku tu. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Tapala mana muka par? Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Ya, pada tapala Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mutu. Yang ketiga bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Tapala mana muka, Bang? Atau kamu pada apa lain? Ya, ko de mo tapala, mate bawang nakki. Syahadat je rupai. Yang keempat adalah bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Ah, iya ni itu sesu malampe-lampe itu. Engka kamu ponco-ponco nangka. Allahumma salli ala Muhammad. Sisenna. Engka mo wedding mopa kai press-press ponco-ponco ku sas wedding mopa. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat matu asenna itu. Sallu ala nabi. Salawat matu asenna itu. Iya. Ustaz, engka mopa kira-kira maponco-ponco ini ya, Ustaz? Engka mopa. Kuttu. Teppu bawang asenna Nabitta Muhammad. Salawat matu asenna itu. Tega gare toriolota, Pak. Toriolota de gaga sikolana, tapi pappahanna lo keragamae luar biasa. Iya. Ya, ko mabuang eppona apa naseng? Eh, mama, apoku Muhammad jolo to. Ya, ko nangkalinga magarung. Eh, mama, agaro. Toriolo, de gaga sikolana, tapi pappahanna lo keragamae luar biasa. Iyana tu toriolo malampe umurna. De napallasang. Ya, apa ini mangko gue, nappa 35 tahun orang. Kombinasi ni rasa. Komplikasi maksudnya. Apa yang sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kelima, mabbarasala lo tau. Assalamualaikum warahmatullah. Iya, lo kiri, sunnah mi. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Iya, ko de tapala iyaro aja na tu mappikkiri, sunnah mi. Aja na tapikkiriki. Langsung naki baca Allahu Akbar. Yang kedua tabaca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Tapakko gamami ro. Maksudna apa mulai alhamdulillah tu waladdallin. Iya ko pura si aro pairu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko de sigaga kullu-kullu tapala, panguppu, aja tapi pikkiriki, sunnah mi. Langsung naki roko. Allah. Oh iya si Rosas baca-bacana. Aja tapi pikkiriki, sunnah mi. Apa sih, Pak? Bangkit dari roko, sami Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamdu milus samawati wa milul ardi wa milu ma. Wah, iya na itu sipai de ulle pasi gala-gala si lila itu. Aja na pikkiriki, sunnah mi. Itu, itu, itu. Gampanna sampajang. Dipermudah oleh Allah, aja umpama tangi otakku. Iya. Iyanaro wettunna melo natarima sampajangnge Nabitta. Iya. Biasa maneng muka matangkalingi ero sejarah di. Iya, tapi de mariga pakkulingan di. Iya. Paringerrangi nasaba itu memang ceramai ipakkuli-kuli memang, Pak. Iya. Iya. Ipakkuli-kuli memang, Pak, ceramai, Pak, Ibu, ipakkuli-kuli lagi dan biasa malilu. Apalagi ako de. Iya to nah biasa engka tau yobbi okko benena, "Opa, emang kasi je?" "Tolo matasia, kinro je, okko bolana Pak Herul." Iko nallo. Manaka? Iya lemmoji tu tuli napakkoli-koling ustaz itu. Iya ko tania suruga neraka lembi tu. Niga je mata sia nasang ustaz Resti. Biasa ni mangkalinga itu. Iya lemmoji itu. Assalangeng mako ko ustaz Resti makkeda mani sipoji ko ga. Ai budangi kullu nafsin za'iqatul maut, lemmi tu ayana ko mata sia itu ustaz itu. Kullu nafsin za'iqatul. Tapala mati tu, Pak. Sama ge, makkuli-kuling tangkali. Jadi, ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo nale ro sempajang yalenni ko Puang Allah Ta'ala, anno'ni Nabitta, siruntuni. Sibawa Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, aga nale-ole muruntu pole ko Puang Allah Ta'ala, nasengka sempajang 50." Makkeda Nabi Musa, "Menre ko indo." Pakurangi. Menre Nabitta, ennoi 45. Lao lisu Nabitta, akhirnya lima meni. Makkedai Nabi Musa, "Siagani Muhammad?" Naseng lima. Makkedai Nabi Musa, "Enre mopo Muhammad." Makkedai Muhammad, "Ih, masirina." Dai, de naku melo menre Musa de. Makkedai Nabi Musa, "Enre ko millau siddi na millau Muhammad. Iya tu lima de nulle jama itu ummata tu. Mawatang na jama ummata itu, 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 itu." Nacurigai memang ni Nabi Musa sebelum kita lahir. Makkeda, "Oh, de nulle jama itu Muhammad. Ummakku lagi Muhammad malampe umuru'na, maloppo badanna, de nulle jama lima waktu itu. Apalagi ummata, alena tona dattu biccu. Kuttu. De nulle jama. Muhammad, illau isiddina." Wih, rio pagai benneng isiddi mi di. Makkeda tau kuttu, "Ceh, olo siddina." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi Allah mudahkan itulah sehingga Allah mudahkan ini salat. Sujud ni, Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ya, kuliah sedang apa lagi sunnah mi? Aja lah. Bangkit dari sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Ai, dai sini apa lah? Sunnah mi. Itu. Ayo, Bu. Itu. Allahu Akbar. Al-Fatihah, ruku, sujud. Iya keruan rakami, langsung lagi. At-tahiyatul mubarakatuh. Ayat itu sas malam pelade. Iya, ku de tapalai, Pak, Ibu, sunnah mi. Itu. Ayo. Itu. Sunnah mi. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmah. Sunnah mi, Pak, ya, ku de tapalai. Jangan sampai gara-gara baca-bacaan sampai jangan ada tempat-tempat apa ini. Tapi Allah sudah ringankan untuk kita hamba. Maka de gaga masalah. Yang ketiga, masyahadat bawang lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi, ya kom motoni pole ko sujud, bangkit dari sujud untuk yang tahiyat, aja nattu mattahiyat. Ko de tapalai langsung nak makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Iyarega, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Muhammad, assalamualaikum. Poncokna iyaro. Laku tu. Itu. Jadi jangan sampai gara-gara iya mi itu baca-bacana sempajang pada de tu sempajang rugi loppo kita aja. Sempajang mungkin jadi persoalan diterima oleh Allah atau tidak. Tania urusan, urusanna Puang Allah Ta'ala. Yang jelas, apa kata Allah? "Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhan. Istiqamah, yang dimaksud dengan istiqamah adalah menjalankan perintahnya Allah. Napigaui perintahna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, pada saat kita akan meninggal dunia, pada nihalin almarhum Khairul Fah, maka di Puang Allah Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaika. Malaikat, engka tu atakku Heru le okko pole wali. Engkani tu malakal maut melo cabu nyawana atakku mo. Noko bicikangi sebelum icabu nyawana okko malaikae. Apa kata malaikat? Siap, Puang. Aga bicikangi, Puang? Tellu, kata Allah. Itulah hambaku yang istiqamah menjalankan perintahku, kata Allah. Bisikkan di telinga kanannya Khairul. Noi malaikae, nabicikangi accolinna, accoli ataunna almarhum Khairul. Rul, la takhafu Aja na to mitau, wala tahzanu, aja na to masse nyawata, aja na to rangga sela. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Rul, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna ibici yoko malaikae, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Begitu naitai nikmat pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum Hairul, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku agar dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Alhamdulillah. Opa. Opa. Peddi itu mati, Pak. Sakit itu mati. Yo. Sakit. Sakit itu mati, Bunda Besti, sakit. Bahkan apa kata Nabi Musa? Peddina amateangnge, iya ko engka bembe ilope dalam keadaan hidup-hidup, akkasi sebbu pi peddina, ero napappada peddina amateangnge. Apa? Ayo. Tapi iya ko tau makanja, apa kata Rasulullah? Iya ko tau makanja, dia tidak akan merasakan sakitnya kematian. Iya minai pirasai, iya ko tau koro-koro. Terus masa tau koro-koro? Ayo. Terus masa tau koro-koro? Apa jadi, Pak? Oh, Besti. Hah? Oke. Niga engka pembena, oke? Degaga? Alhamdulillah. Ada jadi tugas mengaku. Tapi Bunda, tabe, ini mapparengngerang, itulah gunanya takziah. Jadi itu takziah tania untuk to matewe, tabe, tabe. Ipallempu jolo pahangi cedde. Iya tu takziah tania untuk to matewe, tania. Tapi untuk idi tau tuoe, barasa rekkoammengngi engkaki siparingngerangi. Nasaba iyami nasipulu-pulungi ako engka to mate. Ya kan, Pak? Jadi ako sipulu-pulungi nangka paccarama takziah senna. Tapi iya ko degaga to mate nasipulu-pulungi pengajian biasa mi asenna. Iyarega engka tau botting nasipulu-pulungki nangka to maccarama walimatul urs asenna. Iya. Makasih. Apa sih nama, apa sih mugosip munri pangka-pangkae? Iya to je tu makkunrai patae padi, iya tu makkunrai ko siruntu nyoko pangka-pangkae. Iya ko siruntu is dua ulu makkunrai ko sena pangka-pangkae. Nacerita itu siddi lingkungan. Iya ko gennani tellu makkunrai, menreni tu siddi desa. Iya ko eppani makkunrai siddi kecamatan. Iya ko limani makkunrai siddi kabupaten. Iya ko makkoni reganna ro siddi lino ero narambang. Ero monri ro. Iya ko kuita ero monri pangka-pangka ero napare ita ko paggosip ma. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Iya ko tau makanja naseng Puang Allah Ta'ala yang mengaku bahwa Allah adalah Tuhanku, istiqamah menjalankan perintahnya Allah, begitu ingin dicabut nyawanya oleh Allah, diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah. Magi tau makanja? Tau makanja. Makanya tabe, Bunda, mapparengngerang adi. Ero engkae bombe na mapparengngerang. Mapparengngerang. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahim. Hei. Hei. La yadkhulul jannah, kata Rasulullah, tidak akan masuk surga mereka yang ada bombe. Bah, iya dah itu. Makanya ya ko to pura na matabe Bunda Besti, ko pura ni ye matasie, taloi ni bolana bombe, takattori mani je. Ayo, ni ko je tu iya je. I Hasni. Itu contoh. Biasa I Hasni. Rata-rata ji tiasengi Hasni mega tu bombe na. Iya, I Hasmi. Assala imo cappa'na tu biasa, sannang biasanna. Assala i cappa'na itu makkunrai biasa tu pabombe-bombe. I Fitri, Hasmi, i Santi. Makanya Wanti. Ya dia ko lisuki matu bunda, leppe memang nyakola. Iga je, iya je, Hasmi e. Mago je Hasmi, we, besti. Ko saya dampa-dampeng, mate gamaki baca sangadie. Makanya Ustaz besti. La yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga mereka yang ada membe. Lisu ko Hasmi, Hasmi, Hasmi. Tia ko lisu. Lisu ko, lisu ko, lisu ko, mupaddiki lada. Tak biasa to itu engka tau melo yonroi melo dampa Pak Ibu, nalellu mi lisu. Dia dampa lisu ko, lisu ko. Iya ko pura tona ki mania melo dampa. Alena dampengiki, alena mani punna urusan ko punna ta. Di, udi. Oh. Jadi, leppaki matu, ah. Ustaz, iyana itu, Ustaz, melo ga masiki leppa melo dampa na de nadampengi. Wih, ganna dia kedua tu padia tie, Ustaz. Iya ko pura naki melo-melo dampa na de dampa alena mai punna urusan. Iyarega, iya ko engka nomor HP-na, ta chat i, ta WA i, bunda besti WA i. Ah, iya naro, Ustaz, namuja nomorona de tona je gaga, Ustaz. Oh, biar nanae. Gara, gara, gara. Matinro nako na? De, de nako mita. Itu te aserani. Hah? Tambai. Apa sih lelona? Ih, pakanjak-kanjak. Baik, baik, muslim jamaah yang dimuliakan Allah, ko de gaga nomorona, obi anata. Enak. Loko ko bolana ya, Tanta Tati ma. Ongko maneng mo di pangka-pangkai ro. Magi je, loko millau kan nomorona na, engka duit. Alengi duit 10.000. Engka na supaya masiga. Lari ni tu nana itu. Engka lisu nana nasa tanta, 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 Tanta Asmi, de gaga gare nomorona. Kira enak dia kenro ero dia 10.000 oleh kole. Oh, pura ni kubalanca oro yang kedua di. Iya ko engka nomorona taceti bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayangku, cintaku, bestiku. Wih, itu siap dampa-dampeng bestina. Mate gamaki baja sangaji. Na de tu sempat siap dampa-dampeng. De tu tama surga. Hormatku Asmi. Alangi stiker besti lope-lope. Iya, stiker lope-lope. Atau tak dua ko. Iya, lele wali. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tapakanjaki hubungatta bunda ko pada rupa tau. Nasaba magi, duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Sesungguhnya kita ini hina di hadapan Allah. Dua mi rahasiana agar kita mulia di hadapan Allah, yakni pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya, Ustaz? Dengan melaksanakan sholat. Umurnya nih, Bapak. Oh, bersih. Pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa hablum minan nas, pakanjaki toi hubungatta lao ri padatta rupa tau. Insya Allah kita akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tellisu si, tellisu si. Panggilan yang kedua. Nasaba onnaro panggilan yang pertama adalah panggilan sholat. Panggilan yang kedua adalah panggilan haji dan umrah. Walillahi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jadi, iya tu to lao Mekah, tania tu to megai duina, tapi to yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Ibu, Ibu, pole mana ni Mekah? Si ko lisuki matu pudangi bapakna, ko lisuki matu. Opa, terima kasih ko jitu. Melo ko lo Mekah. Makkedai bapak, lo lalo nak. Ini macakko. Melo ko lo umrah. Iya ko de taulle haji lompo, ada lena Puang Haji, tuan ri pangka-pangka he. Iya ko de taulle haji lompo nasaba iya ko mendaftar ki makkokkoe Bunda Besti, nenek-nenek naki nappa menre okko naki. 47 tahun, Pak. Ko tuo ki. Manca buru ni buku-buku nappa ni menre nomoro e. Jadi bagaimana, Sas? Lo mana ki umrah Bunda Besti? Ya, lo mana ki umrah, Pak? Wah, iya na itu, Sas. Dia yo melo lo umrah ya, Sas. Maga si? Dega tambahan nasang. Wah, melo miaceng Ibu Haji. De na melo nasang umrah nasaba iya ro ko umrah mi dega gasanna. Dega tambahan nasang. Iya nasang ko haji lompo angka tawan hajja. Baji, baji. Baji. Iya ko angka botting pong de. Iya ko angka botting pong. Lisu lo ri lakkainna naseng, "Pak, de na ku melo lo botting ko de ku pole Makkah." Maka jo aina de sisi lapar silahkan, ah. Pung Haji lem, Pung Haji, Pung Haji, Pung Haji, Pung Haji. Masya Allah. Di, de na ku melo naseng lo botting, de na ku melo. Masiri ka. Nangka moje tu lawangnge, majiji ka moje tu la tu sikku mue. Ai de ku melo aji, Pak. Oh, wate. Maka de lakkainna lo na ku pai mendaftar lananna. Ya ko mendaftar ko makkokkoe we lato-lato ko mue itu. Macca toje lakkainna no se toje sa andaftar mo. Ku saya andaftar ko. Daftar ko. Hah. Iya. Nama nasa makkada mate ko tu. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, ibu. Lo lalo ki Makkah, Bunda. Lo ki Makkah. Apalanna talellung, Masya Allah. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, satu kali melaksanakan sholat di sana, iya pana pada apalanna iya ku akkasiratu. So, apa sih rahim usah dingur? Iya pana pada apalanna iya ku akkasiratu ki sebbu massampajang. Akkasisebbu massempajang okko iya kokkoki Madinah. Iya kokkoki Masjidil Muharram massempajang, iya pana pada appalanna iya ko akkasiratu ki sebbu okko massempajang. Insya Allah siseng mi okko Masjidil Haram. Makanya lo lalo ki Makkah, Bunda. Bu, tapassai le ta lo ki Makkah. Iye, tapi pai tapassai le ta, Pak. Jangan sampai mate ki pada de panang katale je pasal sekali gitu, Pak. Loki, Pak, loki, Pak. Oh, loki Makkah, passai le ta lo Makkah. Wah, Ustaz, degaga doi, salah pahami, Bunda, salah pahami. Tania to megai dui na lo Makkah, tania. Iya tu tolle Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Makanya, satu kalimat yang selalu diucapkan oleh orang yang sedang melaksanakan haji. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika. Ya lemmi ro iteppu, Pak, yase ko yase. Ya ko purana ki mala miqat ko Bir Ali, beri yang pernah umrah, Pak. Iya ko purana ki yang turun di Madinah. Iya ko noki ko Madinah, iya ko melo naki lo Makkah, leppaki ko Bir Ali mala miqat berniat untuk umrah. Iya ko purana ki mannia, maka yang selalu kita ucapkan adalah tasbih, bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik. De na wedding te mabbicara lino. Mulai dari perjalanan kira-kira sampai ke tanah suci Makkah kurang lebih 5 jam, Pak Ibu. De na wedding te mabbicara lino mage purana ki mannia umrah. Ihram. Ih, waktu ku lo Makkah, iyaro si DP ku, ih, maggengi mattetrisi. Tapi jauh-jauh itu. Mattajengi nasang waktu supaya wasi, de nasedding lettu Makkah, Makkah, wih, purana ki mannia, Ibu. Iya. Iya, ko de tullei mattalbiyang, angaji ki naseng, de tu juga korakku bawa. Iya, ko de tullei massikkiri ki naseng, lebih baik mattettiri naseng. Nah, kada kawas. Agar kayak ibu, tuh, pisau ni jolo itu pada ganggu tuh, kayak saya, matinro mani gimana? Nasau iya, Pak. Maka kasihangan nak mede nasau makkuli-kuli na men, oh, maka iya na kuli-kuli ngamu itu panrasa itu. Ini kan biasa nala rekreasi menjadi makkuli-kuli na senno, Pak. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik. Apa artinya, ya Allah? Saya sudah datang memenuhi panggilanmu, ya Rabb. Itu artinya, nobbi memang toki itu Puang Allah Ta'ala, lo maka Bapak Ibu. Jadi, iya tu tole maka tanya tami gai duina, tau yo bi eko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya ko na, nobbi ni Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya? Caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko de gaga duit, terkadang diketuk hatinya orang yang kaya. Penre Ustaz besti kasih. Di perang kada di tanah Makkah. Itulah yang terjadi dalam kehidupan saya, Pak Ibu. Iya, ko mabela ki mabbicara duit, kenro kami lo mala duit, Pak, oleh ero tanah Makkah. Akkadua na pole Makkah, Pak, anugerah. Oh. Anugerah. Anugerah. Dega, kenro kami lo mala duit, Pak. Anugerah. Ternyata ada amalan yang selalu saya amalkan, diajarkan oleh guru kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di sujud terakhir ta, Pak, ini yang pertama, ini tabawa oleh-oleh. Di sujud terakhir ta aja takka ilutta sebelum ta illau khusus ya ko Puang Allah Ta'ala, ya. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Apa lagi? Oh, apa lagi? Hei, tak apa lagi tadi tu? Iya, kada ki depa. Ya, ayo makole. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Artinya, ya Allah, talenga kasi dalle Puang, agar saya bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkutopa ro Makkatul Mukarramah. Apa kata para ulama kita? Barang siapa yang selalu berdoa di sujud terakhirnya, melo togi ga massempajang sunnah, yarega massempajang parelluki. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala. Kalau dia istiqamah meminta kepada Allah, de nawedding mate sebelum nalejjai tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Tapalani? Magai? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ai, matoni memori ya, Ustaz. De nanulle makkapala e, Ustaz. Wedding jaji sementara ki maccarama, Ustaz. Ya apalah, tapi pas pura ki manre panada, ya lupai si. Bedi? Jaji, Ustaz, wedding kai pabbahasa Indonesia, wedding idi meni. Wedding kai pabbahasa Ogi, Ustaz, wedding. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah, subhana rabbil. Puang, talenga kasi dalle supaya weddingngi kasi ulejja tanah Makkah, Allah. Tapi ilalang ati. Ilalang ati. Jangan sampai itu tuli tapikkiriki yawa nasa. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah. Allahumma, Allahumma. Aga siji doa. Menre ni mangi, Allahu Akbar. Mapikkiri mopi alena yawa, Allahumma. Aish. Melo ni mabbarasallang imangnge nambah sisengngi doa maka, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Allah. De naulle pasekattai. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, engka kan ponco-ponco ini ro tabe, Bunda. Apa guru ki agamata, apa engka kami nama poncona. Ya, sujud ni, Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah wa bihamdi. Subhana rabbil Allah wa bihamdi. Subhana rabbil Allah wa bihamdi. Iponi dalam hati makkeda, "Ipuang, melo ka lo Mekah." Allah. Kami nama poncona. "Puang, melo ka lo Mekah." Allah. Iya, nana tak tahu. Daripada mapikkiriki Allahumma, Allahumma, na doa makan. Badi? Bu? Apa ni? Aga. Jadi, iya ko de tolle mapalai maponco'ena, eh, Puang, meloka lo Mekka. Oh, tapi ilaleng atitta, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Panggilan Allah yang kedua adalah panggilan haji. Tania to mega dina lo Mekka. Tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah ya kutuli taillau moyo ko Puang Allah Ta'ala. Nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Yang kedua, jalannya bagaimana? Setiap melo tasalai bolata, tudang-tudang mukki cinampa, melo ki lo galungnge, Pak, melo ki lo darae, melo ki lo majjama, tudakki cinampa, ko kaderata. Taillau ya ko Puang Allah Ta'ala, makkada, "Eh, Puang, tapabbarakke kasi jama-jamakku, kasi puku jamaiwe. Aja muale kasi taro-taromu ko sebelum mulejje tanah harammu Madinah, makkutu pura makkutu." Amin. Loni. Tapahani, Pak? Tapahani, Pak? Aga. Kada, "Ih, Puang, tapabbarakke kasi jama-jamakku. Aja muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejje tanah harammu Madinah, makkutu pura makkutu." Tangan rusu bilang. De nawedding mate naseng tapanritata. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala. Ko tuli naillau moyo ko Puang Allah Ta'ala sebelum nalejje tanah Makkah. Amin ya rabbal. Namu de gaga dui akan dimampukan oleh Allah. Ya ko meloki mabbicara to mega duina, Pak Ibu, angkara bali bolaku. Tellu tingka bolana, maka ega otona, maka ega duina ko bangnge. Lettu makkokkoe depa nangka lo Makkah. Mapa nangka, Ustaz? Cina. Tadi apa tadi kalau tahu ya, biar mi aku Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, wih, 15 menit, waliwan, tette sirah. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini mendapatkan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menunaikan umrah. Aja na haji. Iya. Tapi bisa jadi, Pak Ibu. Engka Pak. Gurunna SMA Lanrisang. Enro je Lanrisang, Pak? Oh, iya. Iya, masing. De nangka nasangka-sangka, Pak Ibu, wih, ternyata engka panggilanna untuk mendampingi jemaah haji. De nangka namalo napikiri. Tapi ternyata beliau memang selalu amalkan setiap melo nasalai bola, lima kali mati, "Eh, Puang, aja kasi muale taro-taro mupa sebelum mulejje kasi tanah Makkah." Iya, melo nangka malaka. Nasa pura tu ya, nasa wangkalinga, Ustaz. Maka nappa-nappa tuli lau moi ko Puang Allah Ta'ala. De naweddikki mate sebelum lejje tanah Makkah. Wih, ternyata, Ustaz. Anu de nasa kusangka-sangka tiba-tiba engka telepon tama pole Departemen Agama. Pak Ji, loki Makkah. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Panggilan yang terakhir adalah panggilan kematian. Yang dua ini panggilan asal, panggilan haji, wedding mo de napigau. Idi meni. Iya. Wedding de tu massempajang. Idi meni. Iya. Wedding tu melo massempajang. Desa meriga, idi meni. Iya. Saba magi, goncinna sininna decengnge, as-salatu miftahul khair. Iyaro sempajangnge, goncinna sininna decengnge. Iya. Namu to pekkogi bateta membangun masigi, mappamula ko tu saliweng. Indomaret lama jakka, tabbangun masigi, tapajika lettu okkoe. Tapi ko de tu massempajang, de tolle lolongengngi appalanna iya tu masigi tapai tabangun. Magi, de gaga goncinna tabawa. Iya. Ustaz, iyaro iya Ustaz, de mi nasukku sempajakku, massempajang subuh ma, massempajang mangaribi ma, tapi iya ini pokokna de nangka nasukku. Jadi Ustaz, engka mo kajaro gonci ku bawa, matu ko mate engka mo, tapi gonci sippo. Kira-kira ko sippo goncingnge, wedding ka tabbuka, Pak? De taulle. Wah, kayak kasih. Weh, gonci sippo mubawa, Besti. Apa yang mesti nyawayan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, panggilan yang ketiga, tolona panggilan ketiga adalah panggilan kematian. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Eh, jamaahna Masjid Ibrahim. Makkedai Puang Allah Ta'ala, kenroko melo lao. Jamana Masjid Ibrahim pole wali kenro ku melo lo. Walau kuntum fi buru. Jadi saditta malutu-lutu ko cukup. Makkeda ibu-ibu monri, "Annanna apo?" Pura ko kare tette sera melo pajang mappani. Iko jero kapa padi? Apa yang mesti nyaman dunia kan? Maka Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Kemanapun engkau berada, kematian akan mengikuti. Yo. Jaji iyaro amateangnge Bunda Besti tabe mapparingerrang sae. Iyaro amateang aja natellaui. Di? Yo. Aja natellaui. Biasa toje itu makkunrai ko masussa-sussa ni pakalinoanna. Oh, biasa ni masussa. Ai, iya ko makkoni sussa ulebbireng mani mate. Biasa ki? Biasa ki? Oh, pangka-pangka. Biasa ki? Apalagi ro pangka-pangka. Zaman-zaman. Napaguruki agamata, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko masussa-sussa pakalinoangnge, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li. Amin ya rabbal. Apa lani? Apai? Iya, tuli meloki malampe, malampe, malampe. Mappani. De' na tu tuli pasigala-gala, makkeda jadi Pak Ustaz seronna ero. Eh, Puang, iya ko mega deceng napapole iya tutungangnge tapatuoka, tapi naikia ko mega deceng napapole iya mateangnge idi mani, Puang. Inilah yang diajarkan oleh agama kita. Nih, Ibu, Ibu, Ibu. Iya napagguruangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ih, aja na tu makkeda, "Ai, ulebbireng mani mate." Ih, namu de' taillau iya mateangnge Bunda Besti. Mate. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko melo mabbicara mate apa Ibu, latu subuh. De' cappu. Tapi yang perlu kita perhatikan adalah, tapi tania tomatoae mate. Tania tomatoae mate. Tapi walikulli ummatin ajalun. Iyaro nadapi e batas dirasa Puang Allah Ta'ala. Semua manusia ada batasnya. Faiza jaa ajaluhum, iya ko nadapi ni batas pura napattentue Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Pada-pada ni alena tomatoatta, keluargata, silessuretta, almarhum Pak Hairul, nadapi ni batasna. Beliau ini berumur, oh, malolo. Masya Allah. 30 tahun. Iya, anakta, Pak Hairul. Jadi tania tomatoa mate, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko meloki mabbicara makkeda tomatoa mate. Mitani mate na, Pak. Itu Puang Haji te. Ih, Puang Haji. Ih. Mitani matena. Tapi mitani matena, Puang Haji. Tapi ternyata iyaro amateangnge de' tu mabbicara matoa. Iya. Biasa lalo tu matoa, boy. Iya, pokokna anak mate monrinna. Iya lona. Iya. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iya, ko nadapi na ajal pura napattentue Puang Allah Ta'ala. De' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamonro. Beginilah anakta e, Pak Khairul e. Namu pekkogi batena mappoji alena benena, anakna kasi biccu'na tu. Iya. Ira-ira sedding atiku ita ya anak. Tapi karena batasnya Allah sudah sampai kepada beliau dan yang sangat istimewa dari kematian beliau, inilah yang selalu saya minta, Pak Ibu. Setiap melo kalau matasina wangkalinga makkada meninggal di hari Jumat atau malam Jumat, tappa mettu si okko atikku makkada, "Eh, Puang, tappa mate to kasi ri esso Jumat ya ri kawan Jumat." Makanya ko engka tau mate ri esso Jumat ya ri kawan Jumat, Pak Ibu, dilolongi ko Puang, "Eh, Puang, tappa pada-pada kasi ro tante ya." Kenapa? Terhindar dari azab kuburnya Allah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum panggilan kematian ini datang, maka marilah kita mempersiapkan kematian kita. Bagaimana caranya, Ustaz, mempersiapkan kematian? Kehadiran kita malam ini adalah salah satu bekal untuk menuju kematian. Wedding jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tudat-tudatta iwenniwi. iyana tudang-tudatta yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Nasaba ikhlas ki lo tudang-tudang, melo maringkalinga nasihat agama, inilah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, mau di telepon apa? Ko de mana mo jero? Kali Ustaz, papisauni tu mananna. Iya, setengahna ni 10. Iya, takkamu, patakkamu melo tu napaja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja nakku makkutana makkeda tambai pega tau de. Yang jelas melo napaja. Engka ga jalangkote? Oh, paressa tu jalangkote, Bunda Besti. Iya, ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona Nabi Tiku, makko tu. Iya, mabatu ni ko. Iya, lebih. Tasuro cado. Oh, takanna kedua kasanna itu. Yang terakhir yang saya ingin sampaikan, tabe Pak Ibu. Iya. Yang terakhir, terakhir, terakhir. Ayo, Bu. Terakhir ini, Bu Haji. Oh, Haji. Wah, pangka-pangkai mana? Setiap meloka massu, iya ko kupake seserubakku makkutana sero konter ero sampai mulai konter. Oh, Pak. Oh, Pak. Konter. Konter. Terus aja konter. Apa? Konter anu pulsa. Pabbalu pulsa. Pappakanja HP. Kebetulan iya lo mulai ro kasi na kontra-kontra orang karo kasi cedde purai ipancaji anu lo, gardu-gardu na kontra iro nai. Setiap meloka massu makkutana nai. Ustaz, pada itu suka melo segala mantasi ya kara kayana. Iya wenni okko kappole wali. Aga naseng ero nai pakonter. Oh, tu mata jetta itu pale beppo sudah. Kucuri-kucuri tangi. Nah, oh, aja jolo, aja jolo, nah. Manga sa, issek kada to masekke, jatuh ya, kalau to masaka. Tapi ai, makkiranno ko nasaba iya tau mabia kana iya ibu desa. Wah, lagi ketua poso makarka de to jadi harus makarka. Mabasa mau jadi ibu desa tadi. Artinya apa ya, ko engka pale bude, alhamdulillah. Iya, ya pale ya ko de gaga de namarigaga milo tulung atau usahakan lalo. Baik, Bapak sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe Pak Ibu. Mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta wenniwe engkana pabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aminkan doa-doa kita ini. Tello doangang alena silessuretta almarhum Pak Khairul, insyaallah. Mudah-mudahan kasirelongan ki addampengi sininna dosa-dosana Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sesuai dengan janji Allah, bebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم خيرul. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Tuhan, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Khairul, ya Allah. Biccue makkoto paro marajae, Puang. Puang, Mega tu kasi wija-wijana salaya almarhum Khairul ya Allah. Liwa tu kasi batena mappoji anakna. Biccu mopi tu kasi anakna Puang. Liwa tu kasi napojinna ambo'na Puang. Tapi liwa pi tapojinna ya Allah. Lele ni tu ri pammaseta alena almarhum Khairul ya Allah. Puang, tabimbingi bainena almarhum. Tadidi wija-wijanna almarhum. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah ya Allah. Puang, talangi kasi asabarakeng bainena almarhum. Talengi kasi katabang Puang. Moloi sininna paccobata ri lino ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله. وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.